Talofa lava, o tatou tala fou o lenei taeao. Tala tomua. O lo o tuufesili pea le itumalo o Safata po o fea ua oo i ai le latou tupe e $10 miliona mai le Malo o Niu Sila o le taui mo le faaleagaina ai ona gataifale i le magoto ai o le vaa a le Malo o Niu Sila. Ua manino e pei ona faailoa le Faigamalo o Samoa i le tausaga na tea nei, e $10 miliona le tupe mai le Malo o Niu Sila, peitai e oo mai lava i le taimi lenei, e le i taunuu lava ona tufatufa i tagata Safata lea tupe. Ae i le tali mai o le Ofisa o le Va i Fafo o Niu Sila, le Foreign Affairs, ina ua imeli ai tatou tala fou, na taua, le maea ai ona totogi mai e le Malo o Niu Sila o le $10 miliona i le Malo o Samoa i le aso 27 o Me o le tausaga na tea nei, 2025. Talu ai nei na saunoa ai le Palemia o Samoa, Lauluilemalietoa, ina ia lava pea le onosai o Safata, a o taumafai le Malo e faamaea nisi o vaega ona tufatufa lea o latou tupe. A fua atu le aso na aumai ai Niu Sila lea tupe iā Samoa, ua ova ai nei ma le tausaga atoa o i ai le tupe i le Malo o Samoa. Nisi o tala, e $1.5 miliona le tau atoa o le fale tutotonu o le Vaega Faaupufai o le FAST na tatala aloaia i le Aso Toonai na tea nei. O se tasi o fale o le Malo i Mulinuu, ua toe faafou uma le FAST ma avea ai ma ona ofisa tutotonu. Sa tumutumu ai sui lagolago o lea Vaega Faaupufai na malaga mai atunuu e mamao, faapea foi Minisita ma o latou lagolago e molimauina le tatala aloaia ai o lea galuega tele. Ua sulu atu ai nei le Malo o Samoa i faletupe i totonu o le atunuu mo se fesoasoani e ala i se aitalafu tau tupe se i faatupe ai seleni mo itumalo. O le lipoti ma le newspaper o le Samoa Observer i le aso ananafi, na taua ai se talosaga a le Malo i faletupe e fa i totonu o Samoa ina ia aitalafu ai pe overdraft se vaega tupe e faalava ai tupe o le $1.8 miliona mo itumalo. O se tasi o faletupe i totonu o le atunuu, na taua i nisi o le pulega, e le i taliaina e le pulega o le latou faletupe lenei talosaga. Tala mulimuli. Ua toe avea le auatepa tasi ma siamu pini o le vailima Marist International Sevens i le vaega o alii ina ua manumalo i le aumai Fiti le Yarrow Chiefs i le taaloga faaiu i le po o le Aso Toonai na tea nei. Na finau malosi le taaloga ma sa tutusa ai ai e 5 i le 5 mo se taimi umi, peitai na maua e Tepatasi le sikoa mulimuli i le faaiuga ma manumalo ai i ai e 12 i le 5 ma toe puipuia ai le latou siamu pini mai le tausaga ua mavae. I le vaega o tamaitai, na siamu pini ai le au o le No Idea ina ua manumalo i le au mai Fiti le Tagi Mausia i ai e 10 i le 5. Na saunoa le kapeteni o Tepatasi ia Fata Purcell, o le lagolago a aiga, le afioaga ma le itumalo o Aleipata, na avea ma malosiaga ma uunaia ai le au e ausia lea manumalo. Na taua e Purcell, sa ulufale Tepatasi lea taamisaga ma le faamoemoe e toe puipuia le latou siamu pini, ma ua mafai nei ona ausia lea manumalo. O le manumalo Tepatasi ma le No Idea, ua faaiuina ai se taamisaga matagofie ma toe faailoa ai le maualuga o le tulaga o le lakapi taitoafitu i Samoa ma le Pasefika. O tatou tala fou na o lenei taeao, manuia le aso.